Köşkünü öleğimden jır men köşet. Bizge sın el aldında irkilmesek. Halkıgan kökeydegi öleğimde balkıgan altındayın kıldım kesek. Söz basında aldımen jün boladı. Assalamu aleykum jurtum desek. Тебінгі салдырмайтын тарлан боздай. Дұрыс қой ел алдында іркілмесек. Қатты желден сабағы желпінген гүл. Деушеді күннен күнге көркем өсет. Желтігілі ендеше келіп тұрмын. Боран емес дауылға кеуде төсеп. Ağayın şafalak ben koldasandar. Şabıtımnın sol gezde jelken eset. Men dağı endeşende jaylanayın. Kökşöpte oturganday körpe töset. Hillalilalilalilale vay. Olar bir негізі жыр өктем өрір. Өктем өрір және де еппен өрір. Бәрі сені мұқты деп айтып жатыр. Жайым жоқ мұна жерге текке келер. Ал ендеше олар бек айтысайық. Ақының болып тұрмын бекке келер. Мен саған бір нақыл сөз айтайыншы. Жақсы көрмесен мейлі жек көрі бір. Екі арыстан алыста жеңілгені. Тістен емес ыза мен кектен өлер айқай. Бас төрін, құлақ төрін. Ауыз дүрін. Аты өрін болған мен нағыз берін. Көкейімді осылай шабыт қысы айтысар сөз жарысар жан біздеген. Интернеттен танысқан қыз жігіттей жарысарым кім дедім әрізде мен. Абайла мен ауылдық жігітпін ғой сүсі беретіндей өгізбенен. 5-32 сияқты боқ бетпесен. Екінші атым бар ет жауыз деген айқай. Соғым бұл сойса да болады екен.
Çıkkırdın aytın alanına jelip kirdim. Assalamu aleykum kazı buğum ordası körüktüğüz bölüktü oğlum. Dəl bugün Ahmetke aytış atıp körüngde mıqtılardı joluqtırdım. Aytışardı suğurup sabay su, şapa şapta şabayın birik buldun. Ağımın közülüp şabım için ağımın kolday edip senip durmun. Kibriyonur siyahtı takırıp ben kelmeydi kelgen edin zeyektirgim. Айтқан соң тартысқан дұрыс болар. Қолыма домбырамды серік қылдым. Әй, Ахметті толғауға емес мұнда, толғанып Ахметті еліп тұрмын. Әй, Сүйімбайды жырлауға емес мұнда, Сүйімбайды жырлауға келіп тұрмын. Әй, ағайын Қуат Қазақ деп бір сендерді қылыштай қызыл тілден жыр сермелді. Әуелден осы айтысқа жүлде өткен Құрметтейміз дулаттай безендерді. Көрермен болғандарға, көрермен көзайымы болғандарға деп отыр 30 мыңнан берсем енді. Сіз көрермен көзайымы боласыз ау, дулаттардың қадірін білсең болды. Дипломды алған кезде көзайымын көзіңіз күлім қағып білсең болды. Әй, қолыңнан келері де осы болар, қолыңа домбыра ұстап жүрсең болды. Әй, 30 елдің қатарына кірмесең де, 30 мыңның қатарына кірсең болды. Оу, тасымды домалата менде шүрге. Қылышты саған енді сермесем бе? Қатырып айтыспайды деп айтасың. Жетісіп отқан жоқпыз менде сенде. Көкейіңді кішкене төмен ұста, көркейді биіктерге өрлесең де, кеудесімен жартасты ұрам дейді, ағайын кез болыппын әуметтерге ай. Оу, ендеше жалғайын жырды ендешерлеп. Жөн болар өлең жырды тербесем көп. Бес отыз екі жайлы айтып кеттік. Қазақстанда кино жоқ, байқап отсам бес отыз екі енді теңдесер көп. Соғым қып сені сояп деп айтасың. Бұл сөзін бұлар бектің қойдырар ек. Соғымды сою керек болып жатса, ең алдымен осыны сойдырар ек. Себебі мынау сияқты дәу жігітті, алып берсе бір ауылды тойдырар ек ай. Рахмет, болды. Бұлар бек, қысқа ғана қайыр, түйінде. Ey, bunu beni ölümge layıktaydı mı?
тарихта эй мен атқан оқ қазаққа қарсатылған ең соңғы оқ басын тарихта болды ақындар рахмет болды тоқтатындар